Kalang, kalang. Pini neli ahin pen Bithung Rengthama constituency APHLC ahin pen amei pu ahin pen pini alangli pini alanglitum aphan kachoro kangtung alamthe lapulo APHLC lapen tangka maha pu ekdom sika isi, noya isi ta ave party. Sitame alangli aphan kachoro nangkok athe abangke lalo. Ban tangka ave, tangka ave alangli pin pen. Bang hala la kaprek kaprek party atum ban tangka kau par par ta halatum amik alangli pin pen sitame APHLC along tangka ave pu chinilo sitame latum nangchepavangdun apot neli ahin pen suri suri akardom pajirsi alanglitum halaso amei ateng pen ingsamjin pen dengponsi neli lamthe abang ba pasi ingtonkoklo. Pini bang ko-an lo nangchepavangdun? Pini ke kono ko, English pen pulote, itum ke English pen pusi puso, itum ke di, tame eight, bang nerkep, bang nerkep, lasi chorolo alanglitum aphan, neli ahin pen. Pu Devenson akehai pen pini kachoro pajiri do ma? Pini dak nangchetong youth atum lapen ahin ahin pen nangchetongdun la constituency Rongkhang pen ado, lapen Bithung amei pu aphan sitame pini a-program ke-arrange hai apot alangliphan Longsoning aphan sitame neli 20 ST, no, Baithalangso youth wing ahin pen sitame alangliphan sita choropik pini a-program ason alangli kedeng the apot. Pini la abangphutin atum aphan sitame neli kipu alamthe abang lapulo. Nelitum along All Party Hills Leaders Conference along abangke tangka kedo-o pu party kali. Tame ning aklong pen kevang. Lapen alangtum det akhei apharman. Lapen chesong rapet nang pu pen isi Karbi akhei aphan isi alangtum ning aklong pen rik hip pen kevang thek apot. Alangtum aphan sitame neli ahin, youth wing ahin pen sitame suri suri akardom pajirlo lapen kevangjilang KAAC election abangke cherap rapetpo lapen party abang non la Bithung Rengthama along sitame candidate komat aphansi parjapji ma sita alangtum aphan sitame kapahaidun aphansi alangtum nangbor-idun nangpo lapen pahaivekpo pusi neli ahin pen alangtum aphan ninghelo lasi youth wing ahin pen ke ansi iton kong. Kardom. Lapen adusu akehai Pobitro Terang. Pobitro Terang. Akehai Rongkhang along President Central aphansi labangso ajakong pati. Lapen adusu Rangjuram Patok. President akehai, alanglitum mesen pen non labangso ajakong akimi ilitum along. Oh, sorry. Kevan thu kedengdun pame, ingsamjin pen, ingsamjin pen kedeng ponsi apot neli ning aklong pen suri suri kachoro paterlo. Lapen lasi non abangke pini labangso ajakong kimi nai cherapdun abang thu pensi ketini arju ponji. Lasi nanglitum labangso party along ke chinilo, baputa chinilo. Kopine apoisa phorok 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 le kelong kejali, kopine alu sang ilin le develop dong kethek aparty ta kali, kopine mosuri kelong thek, lason a-development kevan thek pu abang ta kali, non amat ke labangso ajakong ke avelang voiphit pusitame nanglitum labangso aparty along kopi aning kangsam pensi nai-un ma, lasi ketini panjok kami, imu tak le ningje an ta jo. Ketini kihek pen. Inut dak paningjelo ta cholo, inut dak. Majok party along sitame ruling along sitame dunde la. Ba KFC along si bom. Lapen neke hai bom. Lapen ruling along dun pisa kopi si kelong, kothang kelong, na wak sai nang pise. Lapen chongdat chora aling si sinak lasi KFC along si dun thip ko la edo. To, amen nang Anthony Ronghang, no? Ningkan van pini isi alam ruling party, hajar a ruling party le do puthai si same Karbi Anglong aphan abang masapso power le vanthek kuason anason de ini sami. Bonsitame non abang ke ilitum kedo kethak sung kuason si anuttin aji chini replo. Lasi ephrang anuse chepangtang aphan lasi neli APHLC along nanglitum along nangjoining dun. Kanchan. Ningkan yang Gaonbura Pator, jadi, APHLC along ne, nangtong ke, badan ne, hai ajoine si, song tu. Neli men ke Hemson Timung. Neli BJP aphan ning lo edet amatsi pini abang APHLC along si cherapdun rong. Hello, neli men Lungsur Rongpi. Khai reng nei pu khasi ma APHLC along cherapdun. Laso aphrang koso party along lo to ke? Neli ap Pajar party along kavela. Along sitap kosin lo, along lo. Choro lo. Kardom, neli men Robinson Ronghang, neli Congress along pensi kevang, non neli nangka aphan neli, maha aphan neli, khei rengning mate mena longri kedo longning aphansi neli pu non pu nangcherapdun, party along, tapi neli pen neli, anelo along, kardom. Laso aphrang koso party along lo nangli neli do ke? Congress along. Congress MC kevang lo ke di? Non ke pu si vang. Oi, ta choro lo. Kardom, neli Robinson Timung, neli dak nangpachok BJP sorkar sitame nanglangle pin, lasi nangtum along APHLC along si nangchepakdun. Laso aphrang BJP along si do de? BJP along mane ne Congress si do. Congress. Oi, ta choro lo.